l'orage. Le jour, lui, mais ce soir, avant la nuit profonde, oui, ce soir, non plus tard, à qui sera le monde? Qui restera debout? L'insecte ou le géant? Le passé, l'avenir, le siècle ou le néant? Empire, peuple, roi, quelle herbe moissonnée sera loin de son champ rejeté et fané? Le jour, lui, mais ce soir, qui portera le deuil? Qui cherchera son nom épars sur son écueil? Et lequel vaut le mieux quand on joue un royaume, ou l'homme ou le hasard, le brin d'herbe ou de chaume, ou l'hysope ou le cèdre, ou la haine ou l'amour? Il le faut décider avant la fin du jour. Pour la dernière fois, sur sa cime escarpée, comment combattra l'épée avec l'épée? Avant de dépouiller pour jamais son cimier, comment luira le casque au front du cavalier? Comment les chevaux, à l'écume sanglante, ce soir, rongeront-ils le frein de l'épouvante? Il pleut, le chaume tremble et siffle au bord de l'eau, et la grêle a brisé le toit de Waterloo. Le tonnerre bondit comme un fléau sur l'air. Non, ce n'est pas la grêle, et là-bas, le tonnerre n'a jamais retenti. Ce sont des escadrons qui s'écroulent ensemble à la voix des clairons. Ah, maréchal Grouchy, que tardez-vous encore? N'avez-vous pas senti trembler, avant l'aurore, la terre sous vos pieds? Ah, n'entendez-vous pas les canons aboyer sur le seuil des combats? Aux armes, croyez-moi. Non, ce n'est pas un rêve. Accourez par le chemin du glaive. La bataille a grandi, comme un feu sur un mont. Voyez que l'ombre au loin, dans le bois d'Ougoumont, est pesante à midi. Sur sa branche livide, que la fleur est fanée et le feuillage aride. Celui qui, par hasard, s'endort dans son sentier, jamais ne reverra son toit ni son foyer. Où vont ces chevaux gris qui sortent de l'étable? Leurs selles sont d'acier, leurs pieds creusent le sable. Leurs cavaliers ont dit « Écosse pour toujours ». Mais l'écho leur répond par le cri des vautours. « Va, montagnard de Perth, ta vallée, ta mère, là-bas, le lion rouge a franchi ta barrière. » C'est l'heure, ils sont à nous, en avant, en avant. Tambour, battez la charge, et l'arme blanche au vent. Vous venez, marchez en tête et sapez la muraille. Tous ces hommes d'airain croulent sous la mitraille. Bien, France, encore un coup. Comme un hardi bélier, heurte là d'Albion le beau coffron d'acier. Plus près encore. Visage sur visage. Le canon, l'épée a frayé le passage. L'épée en son chemin peut entrer jusqu'au bout. En son vase de fer, le combat fut mis bout. Plus près encore, poitrine sur poitrine, 100%, mort pour mort, ruine pour ruine. Garde à vous, tout va bien. Le boulet suit l'éclair. Il pleut du fer quand les cieux sont de fer. La terre au loin pâlit où la bombe l'effleure. Si le glaive poursuit sa tâche encore une heure, demain qui survivra pour creuser les tombeaux? La source des vivants s'est tarie en ses flots. Tout va bien, l'œuvre avance, et la journée est belle. Jusqu'en ses fondements la bataille chancelle. Sur le bord de son air, où plane le destin, l'armée a secoué ses deux ailes d'airain, et du bec et de l'ongle, aiguisant leur armure, à ses petits aiglons divisé leur pâture. Tout va bien, et le fruit mûri sur l'espalier. Après le fantassin, viennent les cavaliers, pour le cueillir sans peine, et viennent aussi sans guide, après le cavalier, le vautour homicide. Puis après le vautour, viennent les noirs corbeaux,
pour achever demain le festin des héros. Quand les vivants sont las, si leur colère tombe, l'empereur leur sourit, comme un roi de la tombe, sur son tertre remonté, qui caresse le flanc de son pâle cheval au cran souillé de sang. En sa nuit orageuse, il cherche son étoile, là-bas vers ce clocher où l'horizon se voile. Et les morts, oui, les morts, oubliant leurs blessures, reprennent leur colère et leur pesante armure, comme font les vivants, pleins de haine et d'espoir. Tous ils ont, sans faillir, combattu jusqu'au soir, muets pendant le jour, muets dans la nuit sombre, et leur corps et leurs pieds ne projetaient point d'ombre.